Дешнаш леррина ду. Шен хьомечу цхьаъ бен йоцчу несан, цуьнан марйишегара АллахӀ Дала яздина хилира. Оьшучу нахах долу гергарло. Дукха жима йолуш дуьйна хӀусаме йоссарца, нус яра аьлла доцуш, сан йиша ца хиларе терра дукха а езаш, йиша санна уллера а хеташ, хӀокху дийне хьадеара вайшинна юкъара гергарло, вайшинна юкъаметтиг. Тахана хьо йина де хиларца, хьан дог хьостуш, хьуна мерза мел долу дош ала луур дара-кх, АллахӀ Дала декъала йойла хьо йинчу денца. Дала хьайн доьзална гӀо ца гуш, могуш-маьрша хила хьо. Дуьнено дог делош, дахаро бӀаьрг белош, ирс когехь хьерчаш, кху дуьненахь массо а вочунах АллахӀ Дала ларъеш. ЙогӀучу замано кийрара дог хьоьстийла, йоьдучу замано гӀайгӀа дӀахьойла. Эсалчу махо хьуна беркат дохьийла, хьан хазачу дахарца хьо ирсе йойла. Хьо араелча некъ дика хуьлуш, хӀусаме кхаьчча дог дика хуьлуш, хьо мел езачеран бӀаьрг белош, ирсе яхар хуьлийла хьан. АллахӀ Дала диканца дукха яхайла хьо могуш-маьрша.